Sejapun Kanjeng Nabi tanang muljeni tanang berak diri laku gerak. Jadi mun tanang ni lemes gelu tak muljen. Dengan ni nempian gitu. Semula neguk lendu. Tanang muljen. Jadi mari nempian Peleman langsung ke binin. Mana tanang muljen neguk. Awai kotap. Mak terapa. Bener-bener. Inggi, ojo patap kok. Jadi teguh sebenarnya tenang muljai. Yang sambian pada kasar dia, binian. Semula nak kocak-kocak. Sasa-sa. Ambian mon sasa-sa, kalau ambin selake cek kotora. Syokore. Jan berak ibadahnya berarti jan raja gencer. Coba ngeranyam. Mentak kotor tak sahabat. Pegel. Nyare sekak dulu maksud. Cermet benteng aki kok. Mai Pak macam. Mentak kotor tak yang. Jar jelake jak nyam ngeranyam nang tenang. Ini mun tak salah jak salah je. Kok melia boleh. Kira ban gula orang lagi bini ni kabar Arabu. Atau karena kejadian wajib lagi. Wajib atau ajora rukun lagi. Rukun orang keluarga atau kar lah kak. Kar kridu. Jadi santan apa? Menjaga perasaan segala guru berpandas so sedih gua. Abang tak yargai, bener. Padahal ngembian lagi. Alako nengi sabo. Pas ternyata orang sing ucap arawah sanggup kesambian pas tak ditengkapi. Kan cermet tuh. Pegel. Otak pembian juragan. Anjan saya lakon benjanjian ban sambian sepeduk. Ayo kalau sabolo udah mulai. Termet pembian. Pegel sambian. Mulai. Nah, gemergem deh ya. Pada pak Ramadan, pak sapaan, doa apa, nyari air, tak muka nasi, doa apa sekali. Bener jadi. Perang dunia ketiga dimulai. Di mana sen? Mas ngocak ini. Kita tanah. Tak tahu orang jok napal. Sembin mak mulai jadi ya. Sebab ini tak tahu ke sumber permasalahannya. Oh kok mulai setia menikah ngapa orang tak datang tapi. Oh mau ngamuk pantar kangko. Ada. Rukun lah kan. Rukun apa? Rukun berkeluarga ataukah? Dan si anak. Duh hewa. Komat pun. Komat pun. Ronde pertama. Hari ronda 9 kemarin pakai piring belur kemarin. Keng boleh senang bu. Mon sambian ni kan sampai membela bereng dak masalah apa. Pereng rupa bela. Korbani lakin. Salah cari kelacar taring paku nembian sesapuan. Bener. Ambian lengalah cakong pak. Nyor lo tarjan. Orang tak bini boleh, sangka bini boleh. Tamburuan mana? Kau lihat lirik kau ring. Suruh bedak tak bedak. Balsem melulu yakun. Sampai sioma ya angak elong. Mari angak terlepak. Orang surah kabin ben balsem. Tanah tempeng je tak kabin ini pejentar. Tangonyor. Siapa itu nak? Siapa bini boleh bang muka? Salah bini boleh barat tu. Sebini ada yang dia. Bini
Ujak bini setong tak tahu belancai. Lebur nih. Si bini macam taranoi dapur. Selaki ning beban kan nyor. Lebur. Anan main leker. Are odi apa ya kan? Ada nyaman hidup wang sewang. Apa benembu wang sewang si anak main leker. Lesok senyam ngeranyam itu wah. Selake nyari bentan lain doa. Sehingga si anak lawasan de emak angkol. Abas apa langang, abas embuk langang, engkau berangkat dari sekolah, dimatang buku, dimatang anu. Lah, salah tahu ke banyak laki anak. Salah total karena kehidupan dalam berkeluarganya tidak ada keharmonisan.